is if God is a man or if God is a woman. さあ、神様というのは男性でしょうか、それとも女性でしょうか。Of course, we're celebrating Radhastami. もちろん私たち今日はラーダシタミをお祝いしてるんですけれども、 So I'm going to talk about Radharani ですからラーダランのお話をしますけれども、 to answer this question. さあ、この質問に答えてください。 So is God a man or is God a woman? さあ、神様は男性でしょうか、女性でしょうか。 What do you think? こちらどうじゃと思いますか。 There's no gender. If there's no gender for God, I think so, but I think it's half correct. まあ、 Listen to my answer and think about it. まあ、性別ないんじゃないかとおっしゃったんですけど、そうですね、それも半分当たってますけれども。Anyway, this is the point you're getting at. Before you can say, is God a man or a woman, first you have to know what God is. まず、その神様が男性か女性かという前に、神様って何だろう、まずそこを知らなくてはなりません。 We're not talking about Christian God or a Hindu God or a Buddhist God. We're talking about something else. 私たちが話しているのは、キリスト教の神様とか、仏教徒の神様、イスラム教の神様、そういうものじゃないです。ちょっと別なものです。We want to know the philosophical definition of God. 哲学的に神のことを知りたいんです。 The philosophical definition of God is Janmadhyasya Veda. This is Vedanta Sutra and Srimad Bhagavatam. God is the original entity from whom everything else comes. Anadi Adi Govinda Sarva Karana Karana. What is that full verse? Ishvara Parama Krishna Satchirananda Vigraha Anadi Radi Govinda Sarva Karana Karanam. Sarva Karana Karanam. This is God. Definition of God is the original source of everything. で、この神のっていう哲学的な定義というのは、神っていうのは全てのものの源であるということです。 That's my son あれは私の息子なんですよ。 with the red shirt. オレンジのシャツ。 He's the son number one. There's another one. 私、長男でして、もう一人息子がいます。 But why don't say something? まだ何か言いなさい。 Like what? Huh? Like what? See, my voice sounds the same, right? 声似てるでしょ。 So I'm the cause of him. 私が彼の元となっています。 But I also have a father. けれど、私にも父がいます。 And how far back does it go? 一体それずっとどこまで遡るんでしょうか。 There's the drum. ここにドラムがあります。 Where did it come from? このドラムどこから来たんでしょう。 Some kojo or some Madangawala on the side of the road in 工 Bengal? 房からでしょうか。 It came from someplace. どこから来たんですよね。 And then that thing came from someplace. でもそれもどこから来たんですか。 Where does it all come from? 一体全部どこから来たんでしょう。 That question is God. What is その God? 答えは神様です。 So, if you look through modern science, or if you look through ancient science, you come to the same conclusion. There must be one cause that doesn't have any cause. 古代の歴史を遡っても、すべてのものというのは一つの源から来ている。 There must be one cause that causes itself. で、その源となるもの、それ自身、それから来ている。 If you look through science, you'll come to the idea that there's a big bang and everything comes from singularity. Singularity. で、そのすべてのものと単一性、一つのものから来た。 Or if you look through Vedanta science, then you'll say eko bahusya. Everything. Eko, one. Bahu, many. 一つからたくさんのものができた。 So now we're starting to know what God is, and that's why you're saying, well, I don't think God is a man or a woman. そう、神様っていうのは、だからあなたがおっしゃったんです。神様は男性でもない、女性でもない。 I think God is the thing from which everything else comes. まあ、全部のものがやってきた元なので。 This is true, そうなんです。 but let's go more. けれどもうちょっと深くいきましょう。 Let's explore further. This is the beginning of the truth. それは真実の始まりのところです。 Now let's go in the doorway of truth and see what's inside. さあ、それではドアから中に入って何が入るでしょうか。 The Vedanta Sutra also says Anandamaya. This eka, this one being is Ananda.
でその一つのもの、それはアーナンダです。 It's bliss. Taittiriya Upanishad says, Raso Varsa. This one thing is rasa. タイトルイバンパニシャド You know how to translate that? 言っています。一つのものから You know what is ras? その一つの究極のものとはラサです。You know, 何か知ってますか？ do you know this word rasa? ラサっていうことですか？ No, it's not known. Does anybody know the word rasa? 誰かラサのこと知ってる人いますか？ What does it mean? Maybe Yogeshwar wants to say. Yogeshwar. Dance? No, rasa does not mean dance. ラサってダンスじゃないです。 Rasa means taste. It's called the rasa lila when they dance because they're tasting ecstasy. で、そのラサダンスをするとそこに味わいがあるから。ラサっていうのは味わいのことです。 And that I forget that you're translating. In that case, it's actually called rasa, not rasa. それはラサで、ラサでは。 Rasa means, like when this kirtan was going, 例えばさっきキュータに言いましたね。 everybody was happy. みんな幸せでした。 That feeling in your heart of the happiness is rasa. そのハートの中の皆さんの感じたもの、あれがラサです。 When your child looks at you and says, Mommy, I love you, and you feel that feeling in your heart, that's rasa. 子供が見上げてお母さんっていう愛情、可愛いなという巻き起こる愛情、あれがラサです。 When you see a beautiful dance, when you hear beautiful music, that's very sublime feeling that you get is rasa. 素晴らしい踊りを見たとき、素晴らしい音楽を聴いたとき、心の中に湧き起こる素晴らしいという感情、あれラサです。 Rasa is the experience of joy. ですからラサというのは喜びを経験したものです。 The flavor of it, the taste of it. で、味わいです。 So this is what the singularity is. The singularity is not a mathematical equation. これが元となる単一性一つというものの意味です。数学的なものではありません。 The singularity is a substance of bliss. その単一性一番一つというもの、それは至福ということです。 That's why it expands. It expands. Gets bigger. ですから、それは広がります。 A mathematical equation does not get bigger. 数学的に言えば広がるわけがありません。 Nothing actually changes unless there is some mokuteki, unless there's some motive. 何かが目的、動機がなければ、物というのは広がることがありません。 If you don't have a reason, you won't do anything. 理由がなければ誰も何もしません。 Nothing changes unless there's some will. 何かしたいという意思がなければ何も変わりません。 So this original singularity, it cannot be something without consciousness. ですから、このもう一つの元となる一つのものも、意識がなければ増えるわけがありません。 It can't just be some impersonal substance. 何かの人格も何にもないただのもの、そうではありません。 After all, rasa, it is rasa. ラッサです。 It is anand, it is bliss. ああなんだ、つまり至福です。 This means it must have consciousness. ということは、そこには絶対意識があるはずなんです。 So if it has consciousness, 意識があれば、 maybe it does have a gender. そうしたら何か性別があるのかもしれません。 Of course, it doesn't have a gender like your gender or my gender, but it has some person, it has some personality, because it must be a person to experience bliss. あなたが持つような、私が持つような性別とは違った性別ですけれども、でもそこに何かを経験する何かがあるはずです。 So that's what God is. God is actually a conscious thing. それが神なんです。神の意識があるんです。 A person. 人格があるんです。 But not like him or you or me. けれども、あなたや私のようなものではあり Much ませ greater ん。 than us. もっと私たちより偉大なものです。 Much greater than us. もっと荘厳な偉大なものです。 Not less than us. 私たちよりも小さいわけがあ You're a りま beautiful, handsome man. You have nice complexion, beautiful eyes. You're a very honest person. So why God should be less than you? せん。あなたは綺麗な目をしてとても正直でいい顔をしてらっしゃる。神様がそれ以下なわけがありません。 He must have beautiful skin. He must have beautiful eyes. 神はきっと綺麗な肌をして、綺麗な目をして、少なくともあなたよりは綺麗なはずです。 Why? We have so much happiness in our happily married life. どうしてでしょう。私たちはこの世界生活でとっても幸せにしています。だったら神様だって幸せに欲しいです。 God will be less than what He creates. で、神様は自分が作ったのに、作ったものよりも幸せにないわけがないです。 You see Banu? マヌを見てください。私の He's not African. He's not an African. 彼はアフリカ人ではありません。I'm an American.
I'm an American. 私はアメリカ人なので、 My wife, she's half Japanese. 私の妻は半分日本人なので、 So he's not a monkey, or he's not a spider, and he's not 彼 an は African. 猿でも雲でもありません。 He's just like his parents, right? He's an American. He's like 親と me. 似ている、彼もアメリカ人です。私と似ています。 He has the same kind of voice. よく声も似てるし、 He looks like his mom. お母さんにお顔は似てるし。 Yeah. So similarly, if the effect has the quality of the cause. ですから、そのできた結果というのは、その元になる原因となっているものの質です。 So here all around us, we see people. 周りを見て、目の周りを見てください。 So how can it be that it came from something that's not a person? その周りを似ている人たちが何もないところから生まれてきたと、そんなこと言えません。 So God, He's a person, or she, or he, or is a person. ですから神、男性か女性であれ、神様にも人格があります。 Now, what kind of person? さあ、どんな人格でしょうか。 All that we know now is that He's bliss and He wants to expand, or she's bliss and she wants to expand. 分かること、それは私服に満ちていて、その私服を増やしたい、広げたいと思っているというこ Now let's talk about how does God expand. と。さあ、では、どうやって神様がそれを拡張するのかと話していきましょう。 Actually, how many Japanese people are here today? さあ、ここ今日日本人の方何人いますか。 How many people don't speak English? 英語を喋らないからわからない方どれだけいらっしゃいますか。 Like 3. Okay. Can you imagine? We're in Japan. So many people. いや、日本語で Anyway, I wrote a Japanese poem. ジャパニー語は Poem. そうで、とにかく私は今日日本語で詩を作りました。無常の幸福、right? You tell me this word again. いや、無常の幸福は What's the new word? 表せため。無常の幸福を表せために一つがたくさんになる。そのままです。 It's the idea. You understand? One more time, you say. 無常の幸福を表すために一つがたくさんになる。So the one being, he wants to become many. Why? Yeah. Because he's blissful, he's happy. How nice is your party when only one person is there? 神は一つも喜びをたくさん広げたい。だから一つがたくさんになったんです。想像してみてください。パーティー誰も来ない。あなた一人だけだ。Did you ever have a party with one person? たった一人でパーティーやったことありますか。 That's like kawaii-so, eh? The worst kind of drunk is the person who drinks by himself. 一番かわいそうな酔っ払いというのはたった一人でお酒を飲む酔っ払いです。 At least if you drink with other people, it's a party. 少なくとも人と一緒に飲んでパーティーしたいじゃないですか。 So you can't have a party with one person. ですからたった一人でパーティーをできません。そんな So の this で is す。 ego, one person. But Anand, he's one person full of bliss. What's this? Doesn't work. でも神様はたった一人で私服を持ってたった一人でこれじゃ美味しくないんです。 So he becomes many だからたくさんに広げます。 to share that Ananda. シェアアナンダをみんなに分けたい。 But how? どうやって分けましょう。 The way that Krishna becomes all of us and everything is by his Shakti. でクリシュナがこんな私たちの周りのすべてのものを作る。これはシャクティによります。 Srimati Radharani is Purna Shakti. Krishna's Adi Shakti. シリマデラーダラーニはクリシュナのオリジナルのシャクティです。もともと根源のシャクティです。 And so she. I don't have my notes, so now I'm trying to figure out what it is. That's Japanese words. So she's Purna Shakti, right? So how does Krishna become many? By Radharani. He becomes Radharani. どうやってクリシュナがたくさんになったか、それはラーダラーニによります。 But this word becomes is not very accurate. でも、The word becomes, like naru, it's not accurate. でもそれではなれません。 Because it means that 最初は一つでも後でたくさんになる. That's not accurate. そんなふうには思っていません。 Oh, that's Japanese. I just spoke Japanese. いや So, Krishna becomes many by his Shakti. But what is Shakti?
Shakti is Shakti Karananishta Karyotpadana Yogottama Vishesh. A Shakti is the power which is Karananishta, inside a cause, that lets the cause make an effect. で、そのクリシュナはその一つをたくさんにした。それは何によって？シャクティによってです。じゃあシャクティというのは何か？それは力です。その力、シャクティがものの原因となるものの中に入って、そして拡散するんです。What's one example? Guitar. Guitar is good. Oh, me? Of the guitar. What about you? Okay, here's an example. A guitar. 例えばギターを例にします。 A guitar is a cause. ギターが原因です。What's the effect? さあ、ギターは原因。じゃあ、効果、結果は何ですか？ But what is the shakti? What's the shakti? How does the guitar generate the どう effect? やってギターが音を出すんでしょう？シャクティは何ですか？ Enso suru hito. Yes. 演奏する人です。Yeah. But I just thought of another example. Okay, and the father? No, because I looked at this. See this computer? 例えばこのコンピューターを見てください。 It's a cause. これはコンピューターが原因です。 What kind of effect does it want to make? It wants to show you some なんで information. どんな効果を表すでしょうか？結果を見るでしょうか？ How does it do that? It needs electricity. そこには電気が必要となってきます。 It needs shakti. で、シャクティという電気というシャクティが必要になります。 A father wants to have a child. お父さんは子供が欲しい。 How? どうやって作りますか？ He needs his wife. 奥さんが必要です。 So father cause, child effect, wife shakti. ですからお父さんが原因、そして子供が結果、そしてお母さんがシャクティです。 Krishna's bliss, cause. The cause of Krishna is bliss. クリシュナの喜び、それが原因です。 He wants to taste that bliss. この喜びを味わいたいんです。 How does he do it? どうやって味わいますか？ Shakti. シャクティによってです。 What is the shakti? シャクティって何ですか？ Well, what is bliss? じゃあ、ブリス、起伏って何でしょうか？ What do you think is kofuku? Kofuku wa nani? 皆さんの幸せって何でしょうか？ What is happiness? 幸せって何でしょうか？ What do you think? Yeah. What makes you happy? どうやったらあなたの幸せですか？どんな時幸せですか？ You're never happy, so she doesn't know. What makes you happy? You must feel happy sometimes. What makes you happy? Something inside me. Something inside you. じゃあ、 When you make other people happy. Very nice. When you make other people happy, you feel happy. 他の人が幸せな時、 When I'm free. When you're free. 自由な時、幸せを感じます。When I love someone, When she loves somebody. So there's all these different things. でもみんな違いますよね。 Yeah. But sometimes we don't even know what happiness is. でも時には幸せって何だろうと分からない時があります。 For example, if my son is giving me a hard time, 例えば、うちの息子が私にもう本当に大変なものをさせて、 constantly bothering me, もういつもなんか私にもう問題を持って which of course never happens. もちろんそんなのないですよ。 Then I feel happy if he just stops. そのもしかも彼がもういつも私のことを邪魔してたら、やめてくれた時、すごく幸せだね。 It's not actually happiness, but it's a feeling that's very like happiness because it's relief. それは別に本当は幸せないんですけども、もう解放されたっていう意味で幸せだと感じてしまいます。 So when you feel free, when you feel free, it's a relief from feeling terrible. When we're not, to be not free is terrible. It feels terrible. And when you finally feel free, it's ですから自由になって幸せを感じるというのは、いかにずっといつもがすごく大変な思いをしているかとか、その大変な思いをいっぱいしていて、それがほどけた時に自由を感じる。 And then there's other kinds of happiness that can make you happy for some time. 例えばもっと他の幸せ、時間というか、 Yeah, for some time. Or they can make you a little bit happy. その時間というのも少し幸せを作ります。 But the most powerful form of happiness でも一番幸せな形というのは is pure love. それは純粋な愛です。 And some people said it, when you make somebody else feel happy, then you feel happy. 誰か言いましたよね。他の人を幸せにできた時幸せを感じる。 When you can love somebody. Actually, 誰かを愛した時幸せを感じる。 everybody wants happiness, so actually everybody wants love.
ということはみんな誰もが幸せを求めていることは誰もが愛を求めているんです。But that's a big miss. これは大変なこと、 Big mistake. 大きな間違いです。 As long as you want love, you have no idea what love is. で、愛が何かっていうことを分からない限り、 Love is something that you 愛 give せない。で、 everybody. 愛こそ全ての人に差し上げられるものです。 So a lot of people are very unhappy by searching for love. で、誰もが幸せを求めていて不幸です。 Because love is not something that you search for. だって幸せはみんなが探しているようなそういうものじゃないんです。 You're made of love. で、あなたは愛でできているんです。 You're meant to give it, ですからそれをあげたいということです。 not to get it. 手に入れたいんじゃなくて。 We're meant to give it to Krishna, and Krishna is wherever we see Krishna. We're meant to give love. で、私たちは愛を配りたいんです。 That will make you so happy. それができたときに本当に幸せを感じます。 Even if you're with cancer dying on your bed, you'll still feel happy. Even if you got robbed and all of your jewels taken, all of your money is gone, you'll still feel happy if you have love. もしあなたが愛というものを持っていたら、たとえがんになってベッドに寝ている時でも、世界すべてのものをなくした時でも、それでも幸せを感じます。 And the amazing thing about love is that it makes you not free. そして、makes you not free. You know, he said to be Jew, right? No, but love is like you not. Now you become das. そして愛に関して驚くべきことというのは、愛というのは決してあなたを自由にはしてくれないと。 You become tied up. Like when we got married, my wife and I, we sat down on the fire. The fire is here, right? And the Purohit, he took this thing and he took her sari and you've seen, right? You've seen the weddings? で、愛という下に縛られるんです。例えば私が妻と結婚した時、その日のヤギアの前で、私と彼女のサリーと私の手とを結びつけられました。You can't just go. そんなもんなんです。 Walk wherever you want. 好きなところどこでも行けばいいよと、そういうものじゃないんです。 My wife she's attached to this thing. She has to come too. 妻が私を引っ張ってる。私も引っ張られる。 So love is pretty amazing because we think that to be free is happiness, but love is so powerful that love makes you a slave. で、愛というのはすごく驚くもので、自由になるかと思ったらそうではない。しかし愛というのはものすごい力を持っているんです。 And it feels so good そしてとても気持ちがいいのです。 to be a slave at the power at the feet of love. で、愛の奴隷になるというのは本当に気持ち。 Just see how powerful love is. さあ、どれぐらい、愛は力があるか考えてみて。 It can take the most thing that makes us feel the worst and turn it into something that makes us feel the best. It can take the thing that makes us feel the worst, which is not freedom, and it can transform it into something that makes us feel ecstatic. で、その本当にもうそれ最悪と思っていたものでも、その愛というものが最高のものに変えてくれます。 So this original entity is bliss. The original bliss is love. で、元々の一番元になっているもの、それは愛です。 So if we say that the original entity wants to taste his bliss, it means that the original being wants to taste love. ですから、この一番の元々の根源となっている生き物、それが愛を持つ、それが愛。で、その愛を自分が感じたいとするもの。 And if we say that the Shakti lets him do it, で、それをさせてくれるのがシャクティです。 what is the Shakti by which you can taste love? で、愛を感じることができるシャクティって何でしょうか？ Like a computer needs electricity, a husband needs a wife, a guitar needs a musician. What does love need to be tasted? で、コンピューターならば電気が必要、ギターだったらミュージシャンが必要、で、旦那さんだったら奥さんが必要。じゃあ、愛は感じるのに、経験するのに何が必要でしょうか？ Love needs? What? It needs to be expressed. 愛は表現されること、表されることが必要なんです。 Like you know that I like you now. 例えば私言いましたよね。 As I said, you look like nice man. You're so friendly. You're an honest man. So you know I have good thoughts about you. Now you can taste it. Now you must feel a little bit happy. Somebody likes you, right? 例えば私はあなたのことが好き、あなたはもう正直すごくいい人だからあなたのことが好きだと。そしてあなたはそれを感じますよね。If I never said anything, if I didn't express this love, you would never taste it. けれど私があなたに何にも言わない、黙ってたとしたら、あなたは私の愛を感じません。 So the expression of love is the Shakti of love. ですから愛の表現、それがシャクティなんです。
Radharani is Krishna's Shakti. That means that she's Krishna's love expressing itself. で、ラーダラーニはクリシュナ・シャクティということはクリシュナの愛を表現して表している方なんです。Now, we're going to come back to the idea. Remember I said becoming is not an accurate word. Ninaru is not really right. になるっていうのはこれは正しくないと言いましたよね。I'll tell you what. This comes from a Bengali shastra called Chaitanya Charitamrita. これはチャリタラ・チャリタムリタというベンガリーの経典からです。Radha Purna Shakti, Krishna Purna Shakti. Man, Dui Vastu Bheda Nai. Shastra Praman. Do you know Bengali? Did I do good? Okay. Radha Purna. Well, of course, Bengali you have to really. It's like French. Radha Purna Shakti, Krishna Purna Shakti. What is that? Dui Vastu. Bheda Shastra Praman. The Bengali is nothing. Bengali is sweet, so sweet language. It's like French. ベンガリーってフランス語みたいなんです。ものすごくスイートな甘い味わいがする言語なんです。Anyway, it means Radha is all the energy of Krishna, and Krishna is the energetic, the one who has energy. で、この意味というのは、ラーダラーニーはすべてエネルギーだ。そしてそのエネルギーを作っているのがクリシュナであるということです。There are two vastus, there are two things, but Vedanai. There are two parts of one thing. この一つのものが二つの要素があると。Now, why she's a girl and he's a boy? So this answers the question. そうで、ラーダラーニーは女性、そしてクリシュナが男性。これが先ほどの答えとなります。Is God a man or is God a woman? No, he's not a man or a woman. まあ、クリシュナは神様は男性なんだか女 Like you 性なん said だ in か。 the beginning. で、女性ではありません。He's not a man or a woman. 男性とか女性とかそういう範疇ではありません。 He's a man and a woman. 男性であり、女性であります。 See? Radha Krishna together. That's divine. That's divinity. で、ラーダとクリシュナが合わさったもの、それが神です。 Shakti, Karana Nishta. You cannot take the Shakti. It's Nishta. You cannot take Shakti out of Karana. で、カルナからシャクティを取り去るということは別々にすることはできないんで The Shakti will disappear and the Karana will disappear. す。シャクティがなくなればカルナもなくなるんです。 It's Nishta. It's in it. にした中に入っている一緒のものなんです。 Vedanai. No difference. 違いがないんです。 So together, Radha and Krishna are divinity. Together, they're God. ですから、ラーダとクリシュナが一緒になって、それで神なんです。 And actually, I realized this also in the kirtan. 聞いてたのをちょっと感じました。 Like her ecstatic chanting. The Radha and Krishna, the reason why they are existing is so that Krishna can experience rasa. なぜラーダとクリシュナが存在するか、それはクリシュナがラーサを味わいたいからです。 So the actual concept of deity is Krishna and Radharani and the love between them. で、そのデイティというのはクリシュナと愛と、そしてこの二人の間の愛情。 And all of you devotees, and all of you, you're part of the love. そしてここにいらっしゃる皆さんがこの愛の一部なんです。 So this divinity is including all people, ですから、 all things, このすべてを皆さんも、そしてすべてを含んでいます。 coming from Him, すべてがクリシュナから来ていま through her. す。で、彼女を通してきているんです。 Do you know? Have you ever heard the word Om? オウムっていう言葉、お聞きになったことがありますか？ Om has how many emojis? How many letters? オウムって何文字でできていますか？ Is it 3 or is it 2? It's 3. 3文字です。A, U, Om. アとウンとインの3文字からできています。 3. Karana, Karya, Shakti. カルナとカリアとシャクティの3つです。 Krishna, Radha, and Rasa. クリシュナとラーダとラサです。 Krishna, Radha, Rasa. アがクリシュナ、そしてウがラーダ、そしてウがラサです。だから Om. だからオウムです。
Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Hara 晴れ Mataji 原 Mata Devi 女性 Hara Hare Radha Radhe 原 Hara Hare Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Krishna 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 Hare Krishna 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 Hare Hare それは踊り dancing そのハレーとクリシュナがこう踊ってる Hare Krishna Ras Radha Krishna they're dancing Ras ハレーとクリシュナが踊っているそれラッサです Mahamantra それがマハマントラ Mahamantra is a longer more vivid version of Om でハレクシュナというのはオウムの長くしたバージョンのマント Inside, you take Om and you open it up to see carefully what's inside, and you'll hear Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. オウムといううちの言葉を分解してそしてそれを中に何があるかしっかりと見て広げるとこれが今唱えたマントラです Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. No, Hare Krishna. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So Radharani knows that love is bliss. That's why she becomes a girl. And he's a boy. That's why she's a girl and he's a boy. でラダラーニは知っているんです愛というのは私服であるとだからラダラーニが女性でありクリシュナが男性 That's why Shakti is always feminine in any vad, right? Any vad, any tattva, any what they call darshan, any sad-darshan, anything. Shakti is always female. ですからシャクティのというのは常に女性の形をとります So she's female because Krishna, she wants Krishna, the original one, to taste bliss. Bliss is love, so she becomes a girl. で彼女はクリシュナにその本当の喜びというのを味わってほしいだから彼女は女性の形をとったんですそうすることによって主婦が感じる Always girls are putting hearts, drawing hearts on their little every heart. Always girls are full of 女の人っ love. てよくハートを描きますよね Even in this world, girls are full of love. こ Men の are 世界で not も so そう much. で女性の方がハートをいっぱい持っています Men are ちょっと厳しい. Sometimes women are 厳しい, but women by nature, they're just more まあ質 attuned. 的 They're に more full 女 of 性の love. 方が愛がいっぱいある So, of course, it's not just man and woman that is love. You also love your children. You also love your もちろ friends. ん愛というのは別に男女間だけではありません、子供に向けて持っていたり友人に持つこともあります But the highest, most complete form of love is in that man and woman's love. けれども Romance. 一番高い一番その濃い愛というのは男性と女性だけになります Because it includes all other kinds of love. というのは他のいろんな種類の愛を含んでいるからです When you love somebody like a boyfriend, a girlfriend, like a wife, then you want to protect them like you are their parent. で例えばあなたがすっごく元の男性女性を愛したとしたらその人を守ってあげたくなる You want to play games with them like you're friends. で友達と一緒にように一緒にゲームをしたいと思う You want to cook for them, things like that. その人のために Like ゲームをしてあげたい you're a まるで召使いのように何かしてあげたいと思う So actually, the romantic love, it includes all the other love. ですからロマンティックな愛というのは全ての他の愛を含んでいる That's why it's Ujjwala rasa. That's why it's top rasa, most beautiful rasa. ですから最も素晴らしい愛なんです That's why the first way, the first expression that comes from Krishna is Radharani. ですからクリシュナが出てきた一番初めの表現表し方それはラーナラーニ Now, a lot of you are from India. No? How many of you? Let's count. 1, 2, 3, 4. You are devoted. I mean, you're living in the temple. And 1, 2, 3, 4. Not so many. Oh, 5. All right.
So you've heard of Krishna before, you must have many doubts about Krishna because he's a rascally playboy and he's always dancing with other people's wives. でクリシナのことを聞かれたことが以前にもあったと思います。クリシナっていうのはもう他のガールフレンドを持ってたり、もういろんなものを盗んだり、クリシナっていうのはもういたずら気の悪いやつだと、そういうのも聞いたことある。This being the case, I'll explain something to you. でその時に少し説明をしましょう。Radharani, she wants to see that this is her mokateki, her purpose is to see that Krishna enjoys his own bliss. でラダラーニの目的、望み、それはクリシナが自分のお持ちになる喜びを味わっていただきたいとする。Two things are important for enjoyment. そこに楽しむというのは2つの要因があります。Variety いろんなバラエティがあること。 and rarity. それと、珍しさということがある。Rarity? レアティ。 Mezurashi? 珍しい。 Yeah? Okay. Like, for example, the law of supply and demand, you know, this economic law. If you're selling tofu, right? 例えばあなたがお豆腐を売っているとする。 And everybody in the whole city of Tokyo has 8 cubes of tofu in their refrigerator already. まあ東京の誰もが冷蔵庫にお豆腐が入ってると思いますが。 How can you sell any tofu? それでどうやってそれなのにまだ豆腐売りますか？ You can maybe 1 yen, 1個1円にするか。 right? But if you're selling tofu and nobody has tofu in all of Tokyo, then you can say, oh, でももし、 1万! もし誰も東京の人が誰も豆腐がなかったとしたら1万円でも売れますよね。 So the value of a thing depends upon how rare it is. だからその物の価値というのはどれぐらい珍しいかというところにあるんです。 And the enjoyability of the thing depends upon how much variety can be. で、またどれぐらいいろんなバラエティがあるかということで楽しめます。 Why do people love computers so much? まあ、みんな人ってコンピューターが好きです。Badu, you know, he's a computer man all day long. He just plays on the- アランスカのバルもそうです。一日中コンピューター使ってる。 Why do we? I love computer. I work on computers. all 私 day. もコンピューターいつも使って Why do we love computers so much? る。どうして私たちそんなにコンピューター好きなんでしょう。 Because you can do anything you want with it. だってこれで何でも好きなことできるんですよ。 Do any of you kids play a game called Minecraft? マイクラ You play, right? Minecraft is Ichiban. It's like the most yume right now. It's so famous. Why is Minecraft such a great game? マイクラフトってとっても有名なゲームなんですよ。なん You で can そ do んなに anything ゲ you ームな want. の？ You だって can, 好きなことは何でもできるからね。there's all kinds of variety. You can do anything you want. すごいバラエティーがあって何でもできるんです。 That thing becomes enjoyable. すごく楽しめるんです。 So Radharani, she's the expert. で、ラーダラーニーはそういうのに長けている。 So she knows. But I have to, one, become many. だから一つからたくさんにしなきゃいけない。 Krishna becomes me. I should become many. で、クリシナが私になったんだから私はたくさんにやらなきゃいけない。 Don't think that these gopis are not Radha. They're Radha. で、ゴピーがラーダじゃないと思わないでください。ゴピーもラーダです。 Krishna is also Ek Patni Bhakti. Better than Ramji. Better than Lord Ram. Because Ramchandra, he actually literally only had one. But Krishna, he has many, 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 many female friends. But they're all one. They're all Radha. で、クリシナはラーマよりも優れている。なぜならラーマは、奥さんが一人だけど、クリシナはたくさんの友達がいる。けれどもそのたくさんの女友達はみんな一つなんです。 And don't think that Krishna is dependent upon somebody else. で、クリシナが誰かに依存していると考えないでください。 Radharani is Krishna. She's Krishna Shakti. ラーダラーニはクリシナなんです。クリシナシャクティなんです。 He has nothing in common with an ordinary man who's a playboy. で、ただのプレイボーイと全く違います。 I'm sorry, he has nothing in common with him. 彼はそんなどこにでもあるような人のものは何も持ってい An ません。 ordinary playboy is completely dependent upon all the hostesses and snack bar girls. Completely dependent on them. And moreover, they have no unity. They're all different people and they're completely different from him. Krishna's で totally も different. ともとプレイボーイというのは何に依存しているかというとそこにいてるいろんなバーとかにいてる女の人に依存しているわけであってそしてそのたくさん持っている女友達ってのはみんなバラバラみんな違う人ですよね。クリシナというのはそういうのとは全く違うのです。 Radharani is Krishna's Shakti. He's enjoying himself. ラダラーニはクリシナのシャクティです。だからクリシナは自分のシャクティ、自分の愛を楽しんでいるんです。 And Radharani knows that Krishna should have the best enjoyment, so she becomes many different gopis, each with a different look, each with a different talent, each with a different skill or
so that Krishna can enjoy Radharani in many different ways. でラダラにはクリシュナがもっと楽しめるようにとしてたくさんの動きを作る。そして、それぞれがみんなとか見方が違うとか持っている才能も違う。いろんな風にしてバラエティを作ってクリシュナを楽しませようとしているんです。It actually has nothing to do with the mundane reflection. で世俗的なものとは全く違います。Now, how does she make it rare? さあどうやってその彼女はその、珍しさというものを作り出しているでしょうか。She makes two ways. One way she makes it rare, she becomes Vama. Vama. She becomes a little bit Krishna. What you know this kind of girl? She likes this man boy, but she won't look at him. This kind of girl. 通訳するのが難しい。If you like a boy, you shouldn't just look right at him like, right? If you like a boy, you just look away and you kind of look at him. You make him 思わ come せ to ぶりな you. ふりをするとか、ただ好きになったらただずっと見てるんじゃなくて、その思わせぶりな素振りをしてわざと好きなんだけど好きじゃないのです。You make the boy come to you. そうやって男の人を引き寄せようとする。 Don't go chasing them. 追っかけるんじゃなくて。 So Radharani masters this. でラーナラニがそれに長けています。 So Krishna has to work hard to get her. ですからクリシュナは一生懸命して彼女を捕まえなくちゃいけない。 But it's not good enough. She wants to be more rare. でも彼女はそれだけじゃない。もっともっと珍しい。 So she says, I will make Vrindavan so that Krishna has parents and friends. でブリンダーバンを作ろう。ブリンダーバンを作ってクリシュナのに、お父さんもお母さんも作ろう。 So all the gopas and all the cowherd boys are the gopis expanding. ですから全ての牛飼いたちもコピーたちもみんなラダラーニの拡張体です。 Including the elders like Yashoda and Nanda Maharaj. いやなんでマハラジャヤショダのような年配の方もラダラーニの拡張体です。 This way Krishna has to come home at a certain time. He's expected to go to sleep at a certain time. He's expected to do certain chores around the house. He's expected to do certain things. He can't always be out dancing with his friends. And Krishna has to tend the cows and hang out with his friends. So his time with the gopis becomes very rare. そうでラダラーニがブリンダーバンを作って親を作りいろんなものを作ったからクリシュナは時間になったら帰らないといけない、お母さんということ行かなきゃいけない、いろいろやることがある、クリシュナ世話もしなきゃいけない、いろんなことができてくる。 So that's how Radharani creates the whole Vrindavan. だからラダラーニはブリンダーバンというものを作った。 What is Vrindavan? Vrindavan is the place. ブリンダーバンって何でしょう？場所です。 It's the place where Krishna tastes rasa. クリシュナがラサを感じることのできる場所です。 Okay, so is God a man or a woman? さあ、では神様は男性でしょうか？女性でしょうか？ God is a man or a woman. He's a man and a woman. He's Krishna and Radha. 神様は男性であり、女性であります。 I think this is a very beautiful answer これって素晴らしい答えじゃないでしょうか。 from Sri given. We have this answer because Sri Chaitanya Mahaprabhu he explained this. このことをシュチャイナ・マハプラブが説明しています。 Of course, these things are already explained before Sri Chaitanya Mahaprabhu in Bhagavad Purana, Padma Purana, Vishnu Purana, even in Vedanta Sutra and Upanishads. But Sri Chaitanya Mahaprabhu, he finally made it very clear. でもそれはパルマプラーナにもウィパリシャパリシャパにもいろんなもうベーダンタにいろんなベーダのシャースラに載っているんですけど、でもシュチャタラ・マハプラブーがそれを分かりやすくしてくれました。 I think Sri Chaitanya Mahaprabhu's philosophy is very sublime. でシュチャタラ・マハプラブの哲学というのは素晴らしいものです。 Everybody's arguing like these days. Why isn't God a woman? God can be a woman. で神は男性だろう女性だろうとそういう反応もあります。 No, well, why should he just be a woman? But if you're upset that he's just a man, why do you want to say, like the feminists, they're very upset that God is always a man. So they say, nah, God is a woman. だからこのフェミニストの人はその神様が男性だって言うといや違うそういうふうに言います。 But this is the same fault, the same flaw. Why he's only a man? Okay, why he's only a woman? どうしてその女性だけじゃなくちゃいけない、男性だけじゃなくちゃいけない。 The best answer, the most complete answer is he's both. で完璧な答え、最高の答えというのは両方であるということです。 Okay. The way you guys are looking at me, I can't tell if you're like happy or upset.
I can't tell from Krishna either if he's happy or upset. Yeah, anybody have any questions? Or anything? 何か質問がおありの方いらっしゃいますか？ Morning, you were telling about Krishna and Radha God. The Radha and Krishna God. Yeah. So, according to my hearing, Krishna and Radharani is always submissive to Krishna. But morning time, you were telling, so I was confused. What do you mean by submissive? Oh, you want to translate? 質問ですけれども、今朝のクラスの時に、クリシュナもラーダも両方とも神だという話をなさいましたけれども、私が聞いたところによると、ラーダラーニーたちはいつもクリシュナに従順であると聞いています。それでちょっと混乱しています。So, what do you mean by submissive? 従順ということで、従順どういう意味ですかって聞いています。Give me an example. 何か例を挙げてみてください。She will do what Krishna told her to do. No, I think you're confusing Radharani with Chandrabali. で、ラーダラーニー Radharani is not always submissive to Krishna. Krishna is submissive to her. Please try to. 多分間違えてると思います。ラーダラーニーというのはクリシュナに従順ではありません。クリシュナはラーダラーニーに従順ですけれど。Listen to the songs tonight. 今日 Tonight we の will 歌 be singing many bhajans. 今日も夜たくさんの歌を歌います。 They'll teach about Radharani. You'll see. ロードラーニーのことをお教えします。わかると思います。 The story about this is very interesting. Has anybody heard of Jayadev Goswami? ジャイアント・ゴーサミの話を皆さんに。 Didn't hear of Jayadev Goswami. No, Jayadev Goswami is Kaviraj. カビラージ Gita Govinda. You heard? ギータ・ゴビンダって知ってますか？ She's Gita 彼女のJayadev Goswami wrote the most famous poem about Radha and Krishna. It's called Gita Govinda. Shri Chaitanya Mahaprabhu used to always hear it. でギータ・ゴビンダという名前の素晴らしいクリシュナとラダーニーを書きました。 In the last song, Krishna is begging Srimati Radharani. He's begging her, hey Priya Chavashile, hey my dear Priya Chavashile, will you please, your eyes are blue, they're supposed to be blue, but now they're so red because you're angry. Will you please look at me? And then they'll become blue again, because I'm blue. で、それで、その彼が書いた本の中の一番最後の歌があります。で、クリシュナがラダラーニに声になっています。あなたの目はブルーなのに怒りで真っ赤になっている。どうか私のことをもっと見てください。私の目は青いから、あなたが私の目を見れば、あなたの目も青くなります。She says, でも彼女はずっと。 and Krishna says, hey Priya Chavashile, if you're really mad at me, why don't you punish me? そんなに怒ってるんだったら私に何か Why don't you bite me or tie me up in your arms? なんか塩切りかもしれない。なんかすればいいだし。 And 力すればいいだ she becomes angry. 殴るかなとか、そしたらラーダーには怒ってしま Go う。 find somebody else to do that. なんか他の人を見つけてやれば。 Then Krishna realizes it's a very serious そ situation. れでクリシュナは本当に彼女は怒ってるなと分かります。 So at this point in the song, Krishna puts his head on her feet. で、その歌の中で書いています。クリシュナは彼女の目足のところに頭をひれ伏して。 And he says, hey Priya, let me just paint your feet for you. Let me decorate, let me paint your toenails. あなたの足の爪を色を塗らせてください。それでもララがした。 She's very hard to get. すごく難しい人です。 Then he says the most amazing line. He says, Tamasi mama bhushanam, Tamasi mama jivanam, Tamasi mama bhava. What's it? Garbhadak. Bhavam something Radha. Hey, Radhe, you are my beauty.
You are my life. You are the jewel in the ocean of my existence. でその歌の中で美しい歌を歌っています。その歌の中でクリシュナラダーに言っています。あなたは私の美である。そして私の命である。私の宝石である。Tamasi mama jalabdi ragnam. That's the line. And then he says, just give me the dust of your feet どうかあなたの足の誇りをください。 on my head. 私の頭の上に乗せてください。 Jayadev said, I cannot write this. でジャヤ How デ is ー my ブと言い pen ます。 moving to write this? でそんなことを書けない。もう書いたら手が震えます。 How can Bhagavan be putting his head? バガバーンが To シ Shakti's feet. ャクティの誇りを Shakti has to be serving 書けない。 Bhagavan. だってシャクティは What バ am I ガバー writing? ンの証明のはずじゃないです。 And I'm going into bad philosophy here. なんていう哲学 What な am の I か writing? 私は書けない。 I need a break. ちょっと休もう。 I have to take a yesum. So let me go take a bath. ちょっともう録録をしましょう。 This time his wife was cooking. Lunch was ready. そして奥さんがお料理をしてお昼ご飯ができて、 He went out to take a bath. She finished the lunch. 彼が沐浴をしている間にランチができました。 He came back, and the plates are empty on his. Somebody ate his food. Hey, really? He says to his wife, "Did you eat my lunch? What? You never do that. Why did you eat my lunch?" でご飯食べようと思ってシャワーに入ってたら帰ってきたらご飯がなくなってて誰が食べたんだと。 What's wrong ま with さか you? 奥さんそんなの食べないですよ She ね。 says, "What's wrong with you? You ate your lunch just now." そしたら奥さん言います。何言ってなんて今食べたじゃない。 No, I was at the beach. I was at いやいやい the. や私は今海に行ってたんだ。 No, you were right here. She says. 違う、あなたそこにいたじゃないですか。 He says, "What?" どうなってる Explain this whole thing. She says, "Yeah, you went out to take a bath. You came back in right away. I don't know how you did it so fast." あなたはその海に沐浴に行ったけど、なんでそんな早く終わったのかわかんないけど、すぐ戻ってきて食べたじゃないですか。 And then you sat down and you wrote this. You finished up this poem. そこに座って、それで詩を書き終えたじゃないですか。 And then I brought in the lunch and you ate it. だから私がお昼ご飯を差し出してあなたは食べたじゃないですか。 He became ecstatic. Tears fell down at her feet. He fell down at his wife's feet. You have seen Krishna. You have fed Krishna. Krishna wanted Jayadev Goswami to write this. And Jayadev was unable to make his pen move. It just didn't seem right. So Krishna himself personally came looking like Jayadev Goswami and wrote it. で、それを聞いて、もう彼は奥さんの時に非常にして泣きました。っていうのはだから彼が書きたかった、クリシュナが書きたかった、でも震えて書けないと。だからクリシュナが彼になって書いたんです。That means that Krishna wants everybody to know. He wants us to know that he is submissive to her. で、彼がそのラーダラーニー、クリシュナがラーダラーニーに従順だということを全ての人に分かってほしかった。Because he's Rasaraj. なぜならラーサラージだからです。He's experiencing the highest ecstasy. And the highest ecstasy is to be submissive to love. 最も高い歓喜を味わいたいから、そしてその最も高い歓喜というのはラーダです。He wants the world to know that he knows really what love is. で、愛とは何かということを本当に知っているんだということを世の人に知ってほしかった。But we don't. Radharani is not God. Krishna is not God. Radha and Krishna together, they're God. けれども、ラーダラーニーは神じゃない。クリシュナは神じゃない。ラーダラーニーとクリシュナ合わさって初めて神です。But if you want to say Krishna is God, that's okay. もしクリシュナは神だと言いたいんだったらそれでもいいですけど、 Because Radharani is Karananishta. Radharani is in Krishna already. なぜなら、ラーダラーニーはクリシュナの中にもういるからです。But for the point of today's class, to make a point, we're making the point, so we're saying, no, don't just say Krishna is God. Krishna and Radha together are God. でも今日のクラスというのはここにポイントを置いています。クリシュナは神、クリシュナだけは神ではない、ラーダラーニーだけは神ではない、両方合わせて神だという。I knew you would have a question. I usually ask questions because your speech is so much better, and I want to understand more. But this question is actually real now. I was listening to your lecture very carefully, and at one moment you said Radha Krishna is God. Then you said no, Krishna is the source of all sources, and that Radharani is the original, the first expansion. And
anything that expands from Krishna should possess what Krishna possesses in some fraction. Necessarily, is not so. But it seems like Radharani has some qualities that Krishna doesn't. Such as the bliss. Well, if it wasn't for her, he could not have. Right. So it's a little confusing because she has also other qualities like compassion. She's more compassionate than Krishna. This is what I heard. I cannot quote Shastra to Okay. support it. I think I can answer your question. Yes, please. You want to share? 今ラマバーガムさんからのクラスの質問ですけども、もっとあなたの話がとてもいいのでもっと聞きたいから質問するんですけれども、先ほどクラスの中でラーダラにはラーダと、クリシュナは両方が、一人一人では神であるって言いましたけれども、でもクリシュナっていうのがもともと一番初めの源であると。でラーダラーニーはそれの一番初めの拡張体であると。ということはラーダラーニーの持っているもの全てはクリシュナ持っているはずなんだけれども、でもラーダラーニーはクリシュナの持ってないものも持っている。で例えばそれはどんなものですかというと、例えば、哀れみ深いということ。ラーダラーニーはクリシュナでも哀れみ深いというふうに聞きます。I think the reason why you're confused with it is because I didn't sufficiently stress or clarify the point of Dui Vastu Vedanai. And remember when I was saying this word becomes is not accurate? This is also part of the reason why you have the confusion, because it sounds like there's first Krishna and then there's Radharani, so there's like some kind of an evolution and one is different from the other, but that's not the case. でその今のなぜかって分かるんです。それは先ほど持っていったその何々になる、一つがたくさんになるっていう形容自体が間違って違うんだ、正確じゃないっていうことを言ってましたよね。だからそのクリシュナがあってクリシュナからラーダになるって言った時点でなんか違ったものを想像してしまう、そこに問題があるんです。Sometimes things have to be explained in a chronological order because that's how the mind works. We think about things happening 1, 2, 3 in sequence. Things have to be explained sequentially. 1, 2, 3. 順番 Yeah, because that's how we think. 私たちって頭の中に1、2、3というふうに順番のものを考えないとわからない。But some things don't happen sequentially. Some things happen simultaneously. でもそうではなくて同時に起こるものっていうのもあるんです。So in this Vedanta Sutra verse, Eko Bahusya, the word Sya, the commentaries and everything explained, it is not, this word is refuting. You know this word refute? Contradicting? It's contradicting the idea that there's some kind of a chronological sequence to the one becoming many. 一つがたくさんになるっていうことの中にはその矛盾する点がある。Because Sat just means should be. Should be. 一つはたくさんだと同じであるはず。It's actually the word naru is in our poem is probably not right. But one should be many. Not that one becomes many. なるほどね。だからその一つがたくさんになるっていうことはなるっていう形容自体が違う、正確ではないんだろうと。一つはたくさんであるというべきです。It's the nature of bliss itself that it expands and it manifests in many people. It's not that first, we explain it 1, 2, 3 so that you can comprehend it, begin to comprehend it. But it's not that first there's bliss and then it needs to expand and then there's Radharani and then she thinks about Krishna should have variety so then she becomes this. It's not that it happens in the chronological order. If you knew the word chronological, it would be helpful, but it's a muzakashi word. なんか知ってますかこれ。Anybody? Chronological in Japanese? そのことも知らないんですけど。順番的。You know that? 順番的。1から2から3。Yeah. 順番？年代的？年代じゃない。年代じゃない。数学の用語で。でも分かる気がしますけど。Anyway, in English, I think I got an idea. Well, in English, there's chronological and ontological. Forget ontological, you'll never translate that. Chain of events. One event is going to be the next event, and next event to another event. That's chronological. That's what I'm saying. Yeah. She can translate like. What's the other one? Ontological. Ontological. Ontological means At the same time?
Google 先生。 Ontological means as a result of the relationship, not as a result of some kind of time going by. ああ、そこに時間が発生しないっていうのがもう一つのことですね。でも、 Yeah, that's sequential. That's chronological. Yeah. まあでも全体像は Wait, so anyway, we can't. The Japanese people can't get the translation. We just can't do it. But so you understand the relationship between bliss and the expansion and all that. It's not a chronological relationship, but an だから ontological. その修復があってそれが拡張するというのはその数学的に数字的に増えていくと数が増えていくってそういう計算ではないとそこには時間というものが発生しないと Just like we all come from Krishna, right? 例えば私たちはみんなクリシュナから現れてます、 Like we always say, we all come from Krishna. 私たちはみんなクリシュナから来てると言います But does that mean that there was ever a time that Krishna existed before we existed? ということはその、私たちはクリシュナが存在する前からして And then we came from him. Like on Friday we came from him, but on Wednesday, Thursday, and Monday he was all by himself. で例えば金曜日にできたとしたら水曜木曜は一人だったんでしょう If so, then what's the meaning of Bhagavad Gita, where he says, "Nateva ham jatu nasham neme chaiva jananipa." Nas, you always existed. He always existed. I always existed. 私もい We つも always 存在している existed. 私たちはみんな存在している Yet we come from him. 彼からクリシュナから出てきている It's not sequential, but it's ontological. だから時間的なものは発生しない Just Not inconceivable, isn't it? In a way, it's- 捉えが Because たい you も have の a ですね source, but that source cannot be considered source because everybody already existed prior. So we're using the source as an origin. An origin